Дарсул жамагӀат, жакъа буго нилъер отчет кьеялъул собрание 2020-абилеб соналъул. Гьалмагъзаби, нилъеца жакъа тӀоцебесеб ахӀулеб гьечӀо собрание, гӀемерал собраниялги рукӀана нилъер, батӀи-батӀиял возрасталъулги рукӀана собраниял. Гьабун букӀана возрастные, гӀадамазулгун дандчӀваял, требованиял батӀи-батӀиял рукӀунелъул. Цинги къокъа хӀасил, кинабго гӀумруялда бахъиназе кутакал захӀмат буго нилъер гьаб росулъ. Щайгурелъул, жив-жив чи жеде-жеде гӀун вуго чӀун. Ва патриотический чувство нилъер лъугьун вуго. Гьеб цо захӀмалъулеб буго. Жакъа дун вачӀана 20-абилеб соналъул февралалъ гьаб хӀалтӀуде. Лъим букӀин жо нилъер росулъ. Дица тӀаде босараб суал букӀана гьаб соналъ, росулъ лъим букӀинезе любой ценой. Дица рикӀкӀун 18 нухалъ рахун руго магӀарде. Лъеда хадуб гьениб букӀараб система просто бицун божуларо, доб бихьаразда, гӀолохъазда лъала, нилъер гӀолохъазе кӀудияб баркалаги буго, гьенир рахъаралъухъ гӀемераб хӀалтӀиги гьабуна, гьеб лъимги восстановить гьабуна. Хадуги къатӀана лъим, далъун, цӀорон, рихъун, подключить гьабуна ГӀарадерил лъеде, жакъа къоялъ лъагӀан, гьанже 15 къо батила нилъерго лъим подключить гьабун, нилъеца хӀалтӀизабулеб букӀана ГӀарадерил лъим. ГӀарадери кӀудияб баркала кири буго, нилъер жамагӀаталъул рахъалъан гьеб лъим нилъее кьолелъул. Гьединго нилъеда лъала гъоркьиса букӀана гьаб эпидемия COVID-19 илан. Изан захӀматаб сонги букӀана, унтаралги ккана, гьоркьоса камуралги ккана, мунагьал чурун ратаги. Цингиги районалъул рахъалъан цебе букӀана кӀудияб кумек халкъалъе гьабулеб, благотворительный фонд букӀана биччан, гъоб эхедеги рачӀун городаса, шагьаралдаса рачӀарал чагӀи къватӀи гӀарцуда хадув уни, заработкалъ хьвадизе ун бажаруларел гӀадамазеги кьолеб букӀана помощь и малообеспеченный семьяги кьолеб букӀана. Помощь где-то 120 чиясе кумек гьабуна глава администрации НурмухӀаммад МахсудГажиевичас нилъее. Гьелъухъги кӀудияб баркала буго администрациялъе. Нилъер росулъ киназдаго лъала руго средняя школа, детско-юношеская спортивная школа, участковая больница, СДК, филиал руго школа искусствалъул, фольклорное отделение буго и канатоходцазул отделение буго. Буго гьединго полицейский участок, ветеринарный пункт и заправка буго нилъер гьаниб, гьаб участкалъего хӀалтӀулеб. Жиб-жиб учреждениялда вуго соответствующий руководитель, гьел гӀадамазул букӀуна постоянный контакт, гьезухъе щвезеги щола, гьел гӀасдуе рачӀун, гьезул мурад тӀвачӀого цониги гьезул тезе течӀо. Нилъеда лъала садикалъул ун букӀана стихийный бедствиялъ чердак бахъун, гьеб чердакги гьабуна къокъаб заманалда, нилъер гъурущ администрациялда хъвачӀого, тӀасанце Махсуд Гажиевас кумек гьабун нилъее гьеб чердак гьабизе. Гьединго садикалъул бицунеб бугелъул, гьениб тӀаса гӀадамалги рачӀун бахъун буго проект тёплый туалетазе. Гьеб гьайзе сметаги хӀадурун буго, на днях гьебги байхьизе хӀалтӀулеб. СДК, гьал ясаца хӀалтӀайги гьавула жидеда бажаранщинаб жо, къваригӀараб жоялъе гӀасдуеги рачӀуна. Дица гьазие къотӀиги гьабун буго гьадаб избалда жаниб тёплый полги гьайзе, музыкальный центрги босизе. Цингиги гъоркьиса босизе букӀан дица гьазе музыкальный центрги, хутӀарги хӀалтӀиазе ккани инструмент букӀине кколелъул. Нилъеда лъала хасало лъим къатӀун нилъ рукӀунелъул, гьелцинги нижеца цӀунун букӀана гӀарац, Нагагьлъун лъим къатӀанани гъодинго баччизе тезе бегьулилан, гьелъ цинги гьазие босулеб букӀана инвентарь, босизе хутӀун буго, иншалла, Аллагьас хъван батанани, гьебги босизе ясазе. Нижер букӀана данбараб программа День села гьабизе, гьеб День села лъугьинчӀо нилъер росулъ ккараб къварилъалаца. Нужеда лъала гьеб. Цинги гьедина цо гӀиллаби сахлъун хутӀана нилъер гьедина мероприятиялги гьаричӀого. Водопровод, парси мегӀер, нилъеда лъалаха киян захӀматаб бакӀ бугеани. ГӀолохъабаца кутакалда хӀаракат бахъана гьеб лъим букӀинезелъеха, кутакалда захӀматаб. Но рукӀана гӀолохъаби эхеде-эхе машинаги рачун, гьеб субботникалде рахъинчӀелги руго нилъер гӀолохъаби. ЦохӀого чагӀи. Гьанив айчӀого гӀоларо Жамалдинов Шамил, Магомедов Ибрагьим, постоянно рукӀуна гӀолохъазул улица. Дов Амир Магомедов ХӀажи, рикӀкӀине руго гӀолохъайха, дица рикӀкӀунеб цо основном уже бажари бугеб гӀолохъазул цӀарал. ГӀухьби, рекьи, гӀухьбиги ралагьана, даже бачаде вехь валагьун вукӀана нилъеца гъоркьисалда, гьел чагӀи тӀуризавуна. ГӀадамаца цо определённый заманаса бачал гъолел рукӀинчӀо. ГьабсагӀатги буго нилъер унти, гьел бачазе вехь щоларого. БоцӀоде вехь щоларого, январь моцӀ байхьарас нахъ байхьан дица гӀухьби ралайзе. Гьаб росулъ вехьлъун вахъиназе кӀолев чи, киназего гӀарац гӀуматилаха. Цин кинабго гӀай, естественно, бачӀуна главасде. Рекьи байхьун вуана. Иргадал бекьизе нилъеца умумуца бекьулеб гӀадин, цин Къвайгадасан, хадув Жаниякьлъи, хадув Муштахъе иргадал уна. Как попало рекьиги гьайзе байхьана, гӀенеккул чи лъугьинчӀо, ну, гъов чи вуха кьалан дихъан гьавун бажаварха. Гъолъул магӀна буго, нилъер росулъ жамагӀат лъикӀай гьечӀила. Дица выводал гьавулел руго гьеб, цо сплотиться гьавулечӀо нилъ, щайзаниги бичӀчӀулечӀо, бичӀчӀизе ватӀила. Дица жиб собраниялда авла, дун мекъа нухдаса унев вугун, дун витӀизаве. Нужергун данд бан гуро дица щибго гьалалиги авла. Ну, к глубокому сожалению, божулечӀоха, ну, щай божулечӀан бичӀчӀулечӀо. Канализация. Гьаб канализациялъул букӀана кӀудияб проблема, гьебада жаниб унел рахъ нужеда лъала, гьагъбада жанир рукӀана, кинацаго отводал гьавун. Рокъо-рокъове вилълъун, цо нуха гуро, цо чанго нуха, нухас унеха рихьизун гьарана, гьеб канализация бегьуларо гьениб жаниб. Вада хьилас ине вуго канализационная труба гьекӀад подключительный нет, именно рахъине гьайзе ккола. ГӀенеккизе кӀвечӀо, бачана участковый, лъуна штрафал, бахъана гӀарац, гьенхал киналго подключились гъоб гьабизе. Гьанже закон гъоб бустана аваристан кодобе босанани гьалил, босичӀони гьалалун чӀуну гьанил. Дие бокьун буго цо цоцазда ричӀчӀун, цо гьединсахун тӀвазе, ну, как-то не получается. Ток. Ток ссвана нилъер гьани дун вачӀарас нахъе ункъо нухалъ. Ну, ссун цо где-то минут 10-15 барахъ букӀана. А так ток тӀагӀун нилъ течӀо, дица ахӀарабго нарядги гьабаде бачӀана, жиб-жиб нухалъ дир гьездехун претензиялги гьечӀо, лично дир. Щайгурелъул дица ахӀанщинахъе дол рачӀана. Ну, буго унти, ток гӀоларого, кварал басралъун. Гьеб районалда гуй суалу, даже по республике гуй суалу буго. О, СагӀидица отчет кьола гьосолев вукӀана. Жо трансформаторги лъолаго лъоло, цени вугил жинда хадув цун рачӀине отопление гього гӀадамалги руго. Дида лъала 7 час дун вачӀун гьавцин отопление гьуна росулъ. Ток бикъулев. Гьоцинги токги гьолеб жо. А так ток нилъер гьани квеш бугин. Налог. Гьаласа унтарас валичӀо нилъер. Цо гьалмагъасул мисал биас бачун тела, дица гьосдасу вилълъун, дица гьосдалан дуца налог щайз кьолечӀи. Жиндие хӀукуматалъан щвараб кумек гьечӀилан налог кьезе кканани. Жакъа Бищун цӀикӀкӀараб налогу бугев чиха 600-700 рублей. Жакъа 600-700 рублей лъагӀалил кьолеб налог гьезул кутак гӀарацищ кколеб. Жиндие хӀукуматалсан цей щине кумек щвечӀила айзе кканани, ток лъица кьолев гьас? Нухалъ лъица гьавулев гьас? Газ лъица кьолев нилъ бачунев бугеб? Лъим лъица вас нилъее бачунев бугеб? Жакъа лъел суал борханани, гьаб разводка лъил гьез ккола, гьаб цӀиялъун бачӀарахъ. Гьадаб разводка лъе, нилъеца гьабада, гӀемерав чиги ван собраниялъ хӀукму гьабун букӀана 1500 гъурущ хозяйствоялъан бакӀаризе, программа букӀана «Местная инициатива». Гьеб лъезе кколев ван нилъеца 500 тысяч, нилъеца 500 тысяч вачӀидани, 2 миллион хӀукуматалъ кьолев ван нилъее. Гьеб кӀада гӀахьаллъи гьайзе киназе бокьичӀо, 80 тысяч гӀансе жо буго гьабсагӀат гӀарцуда бакӀалда. ТӀокӀа час гӀарац кьолей, тӀокӀа час лъим къварагӀанчӀо, гьал чагӀазе гуро. Кинабниги букӀана аппараталъе биччараб гӀарац 917 450. Благоустройство 587 тысяч, ВУЗ 82 тысяч, СТК 287 947, выборы 40 тысяч, уличное освещение 10 тысяч рублей. Гьавунаго гьадинаб хӀалдай, раскол гьавуна нилъеца, дида гьавулеб батун букӀана гъуб, лъугӀизезе гьениб ана 885 гъурущ, бетон хӀадурун, стойкай заливать гьабун гьедин жоялъул. Асхавго Шамилица бачулев ан нилъее 3 моцӀалъ лъим, гьебаде умун 297 700 рублей. Приобретение сканер, принтер гьениб умун 27 890 рублей. Найм транспортайилан рукӀуна. Нижер ихтияр, главазул ихтияр бугеб жо хъвазе, бензин нах, машина кквезе биччараб жо, 32 тысяча гьебги хӀалтӀизабун дица. Дида гьениб батараб жо. Погрузка, перевозка щебня, нужеда лъала нухал кинаб состояниялда рукӀарал, 10 улица унетлъе, цониги улица течӀо дица чабахъ щвезайичӀеб. Даже цо определённый багьа лъимца нахъцин чӀван, жеде гӀелин тӀолго гваржил гьединавалиги рукӀана. Гьеб битӀизабун жо гьабун, гьелъеги 198 тысяч рублей. На приобретение материала секретарь Шайхова Эльмире биччан буго 19 316 рублей. Гьединго май моцӀалъ гъолго нухал гьайзе Василий Шамил вукӀана бачулей, дого МухӀаммад-ГӀалиги вукӀана, гьениги умун 99 тысяч. Вачун вукӀана по найму хӀалтӀизе, по договору Магомедов ГӀабдурахӀман, бада нилъеца гӀолохъаз къотӀиги гьабун, гьев вас хӀалтӀана, гьесие кьун буго 46 тысяч. Гьев чи тун вукӀана нилъеца ток хӀалтӀаги, гьев чи тун вукӀана нилъеца гьаб лъеда тӀа къватӀиб биччараб хвара-тараб бакӀги къачӀазе, гьеле хадуб контрольги гьайзе. Нахъе ана щай арани лъаларо. Нилъеца бачан, нилъеда лъала доб гӀоротӀе уне бачараб лъел тӀа буго соска нилъее кьураб араберица, гьаниб бачине биччаралъухъ, гьеб лъим бачана нилъер умумузул иццде, умумузул ицц тӀубан къун бугелъул, гьадаб лъим бачӀине буго гьаб лъабабго гугӀалда жани. Постоянно. Цингиги гьаб налогазул иш, дида лъаларо исана кин решать гьезуган, даги цӀикӀкӀараб налогалги рачӀун руго. 173 буго имущественный налог, и 62 тысяч буго земельный, нет, земельный налог 173 900 рублей, а имущественный 62 тысяч рублей. И сельскохозяйственный налогу 6 тысяч рублей. Гьаб налогал кьечӀони, Алмазай, нилъер бакъанги лъугьа вукӀунаро, гьеб кьечӀо хӀукумат рилъги толаро. Жакъа нужеца бице, гьанир ругел чагӀи дагьа рукӀаниги. Жакъа дун Махсуд Гаджиевичасухъе щинеги ун ине, щи жо гьарун ине, жакъа нужеца налогги кьолей гьечӀони. КигӀакӀаде щив гьази дис досда гьарилей. Дида бичӀчӀулей жо. Жакъа киназда бихьизе ккола, рагӀизеги ккола, гӀадав чи нилъер главалъун вачӀараса нахъе нилъее именно росулъ гьабунщинаб хӀалтӀиялъ балагье. Щай нилъеда бихьуларо гьабулеб жо? Нилъеда лъала гӀайибал кьазе, цо тохаб бакӀ балагьизе. Гьедин вукӀине гьуларо, наоборот, кумек гьайзе ккола. Дица абулеб буго нужеда, жакъаги абулеб буго, дун тӀекъа нухдасан унев ватанани, мун унге, гьадин гьабилищ щай абулари. Дун битӀараб нухдаги ватани, росдае пайдаявги ватани, дие кумек гьайхъали. Вала гурел мун къваричӀилан единогласно рохъе кквела, лабса жакъа хъван гӀарзалъулца цебе. Нужеда лъала дун киданиги хъулухъ гьадинан чӀарав чи гуро киданиги. ГӀайчӀого гьуларо, совхозалъул цо дагьаб жо бицина, дов Шамилги жуго вачӀун, гьесдаги бухӀкан гьанги бицина. Хабар букӀана, дун вахъине вахъун, дица гъов нахъе вачахъараб гӀадин буго хабар бицунеб. ЛъугӀизе заман щванаха. Дихъе гӀолохъаби рачӀана кӀалъан, гӀолохъаби кӀалъараб мехалъ дун кӀалъана главасухъе, главас дида лъазабуна хъутандеги аб, бугеб картинаги прояснить гьай, эхеде дихъе доложить гьай. Дица гьеб хӀалтӀи гьабуна гӀолохъай. Иншалла, жеги гьабизеги буго. Дун гьанлъагӀан щун хъутанде щуго нухалъ. Кинаб нухалъ. Дун вачӀарахъе щвана, гьанжеги щвана. Дун божулев вугинчӀо, Шамилица Карчевка лъугӀулев вугилаврахъа, дун божулев вугинчӀо просто. Дун гъой щварахъ, дида гъва буги картина ккарахъа, просто это приятно вуган балагьизе. 40 гектарал гӀажи хъудун маб сагӀатил 500 гӀанса гектаралъул корчевать гьайзе бекьунги кинав жо гьамуго, бажарулев вуго хӀалтӀи гьан. Хъутандаса мугь бугила районалъилал, районалъул руководствоялъ нилъеда абулеб буго, нужеего росдае хайралъе хӀалтӀи. Жиндие гьениса щине къваригӀараб жо жо. Ну, жакъа 50 гӀанси гъурущцинги росдаеги бачӀунеб гьечӀони, самом деле, хъутан щиб жояз къваригӀунеб жо. Гьавле, по работе гьенив умуго 2600 рублей, зелёнка на бассейн 3000 рублей, зелёнка для мусорных баков бихьизабун определённый бак долъие кьун буго 3000 рублей. Дица баччизе бегьичӀонаниги, баччана, нужеда эбги лъала, постоянно бульдозер МухӀаммад, Жалил МухӀаммад, дов вачунан, 5000, хадуги 5000, хаду 3000, хаду 5000, итого 18 тысяч рублей. Хаду гуманитарный помощь доб босизе жо унан, гьениги умуго 7000 гъурущ. СагӀите заправкалде кьун 17 000 гъурущ гьаб буго, магӀарде унищинахъе кийине кканиги тӀура бензин нах. МухӀуч Дайтбег, гьесие кьуна доба гьадаб къалъугохӀда нахъа хӀалтӀи гьавуралъухъ 5000 гъурущ. Парковый зоналъ гьекӀа цевги, зелёнка гьавун гьаб клубал цевги бакӀалги уна гьени, хаду цеги детская площадка гьайзе нигатугьал тукадда нахъа, гьениги умуго нилъер умуго 8000 гъурущ зелёнкалъухъ. Жалил МухӀаммад хадуги умуго 3000 гъурущ. Хадуги парси мегӀер, питание, электро, кинаб жо босанщин жо бахун буго 9700 рублей. Доставка кислородного баллона гьенкӀеде витӀун вукӀана Камалудин, доб коронавирусалъ унтарал гӀадамазе кислородный баллон къваригӀун вукӀун, ахӀиги ачӀун 2000 гъурущ гьениб кьуна. МухӀу учил машина чӀуна постоянно магӀарде, бензадухъ умуго гьев час 6000 рублей. Хадуги субботник гьавун буго, перчатка, пакетал росун школалъул уже масштабал гьавун букӀана, гӀолохъаги рукӀана, гьаниги умуго 4500 рублей. Опять сбор и отвоз мусора 2000 рублей. ЧӀидада гӀарабил лъим къачӀазе унан, гьениб 3950 рублялде бензин. Издательствояс кьезе ккола нилъеца гьавураб гьаб жо къватӀи загьир гьавураб бюджет, гьелъ кьун 1500 рублей. ГӀаблубасил дорожный хӀалтӀи лъала, тракторалъухъ хӀалтӀи гьавун, гьесие кьун 2000 гъурущ. Опять чӀидада бензин 3800 рублей. ГӀабдурахӀман Икьуму за материал и приобретение 2150 рублей. ЛъикӀаб гьариялъе бачӀун букӀана 31 500 гъурущ, гьелъухъ босулеб букӀана кидаго питание, эхеде унищинахъе. Гьебгощинаб хӀалтӀай буго гьараб. В общем, гьадинаб гьаб программа дир гъоркь букӀараб. Дир цель щиб бугеб росулъ? Дир цель буго, цо гьаб, жани гьаб росулъе лъугьарахъал, цо какое-то изменение хиси букӀине росулъ. Дида рогьилачӀун мугӀан дица гӀолохъаздаги авна гьеб. Жакъаги авлев, такрар гьавлев вуго. Спортшколалъе гьавра гьайзищил эвищарайилав мачӀана рогьел. Спортшколалъе гьавра хӀалтӀи дида росулъ гьайзе кӀватӀан, дица гьаб росулъ тӀегьазайзе. Гьединан нигатги буго. Дица из кожи выходит эб гьайзеги вуго. Жакъа дица рузманалдаги авна, гьаниб собраниялдаги авна, жакъаги авлев вуго. Рахъахъали хӀалтӀизе, мухь кьолев вуго. Жакъа гьанща рачӀин дирго къотӀи-къай гьайзе, гьакӀа нилъер росулъ гьайзе хӀалтӀайру. Жакъа нужее хӀалтӀиги бокьичӀого. Дун хӀалтӀизе вахъинилайищ нуж ругин, дир заман гӀоларас, дир уже здоровье тоже не позволяет такие работы выполнять. Киналго рокъо гӀодоги рукӀун, гӀадлуги къварагӀуна. Амма гӀадлу къварагӀумаха жиндие гьайчӀого мадугьаласе гьайзе, так не бывает. Жакъа администрациялъул зданиял руго нилъер балансалда кьун, уже реестралги заносить гьавуна. Жакъа цо определённый чи вуго къангъуги кунчӀун. Аллагьас хъваматани, гъо участковый вуго командировкалда, рахъахъал дида цадахъ. ЩигӀила буги. Дие бокьун буго, дие къварагӀараб жо гьечӀо, дие цо гӀолохъанахъа къварагӀун гьадаб навес вуги гьадаб тир гьайзе. Дие доб щвечӀо дада-баба хӀан. Дие гьабсагӀатги рос щине къварагӀун жо ялъанзе гьайзе жуйца. Гьаб росулъ бугеб жо, гьаб росдада нахъа дица цӀунизе. Гьале дица авулев вуго, камералиги вахъулев вуго. Гьаб АТС вукӀараб нужеда лъала, гьаб АТС-далда жаниб бахъинайзе Аллагьас хъваматанани администрация. НурмухӀамад Махсуд Гажиевасда асдуе ине вуго гьардезе, гьеб бакӀ къачӀазе цо дагь гӀарац кьейилан. Жакъа досда гьардеян инкани, нужеца налогалги кьолей чӀуна, хутӀарги гьавлей чӀуна, дун досдаса щинда ина гьардезе опять-таки. Налогалила анго, налогалги кьезан, доб гӀарац дила гьаниб кьейилан, къачӀазейила жуйла авлев вуго. Налогал кивунес? Росдал бюджеталда нацӀияб. ТӀарусун рачӀуна росдал бюджеталда. Я понял. Эхал руго государствилан, такого, как Россия, государства нету. Эхал хӀукуматалъ щиб жо роло? ХӀукумат къачӀарилагилан къачӀада эхал хӀукуматалъ эхал. Налогилагилан гӀаданца, дуда лъала, ИсмагӀил, дуца меня щван барани, цойгияцаги. ГанчӀа тӀаде ракьги бачун, гьайги гьан, второй этажги борцин рачӀин кколарухъали. Налогилагилан. Нету такого налог. Налог платится добровольно. Статья 45, часть 3 и 5. Читайте. Там мелко написано. ХӀукуматалъ щиб гьабун, действительно. Щуго лъан ледит цониги лъимералъе, цони кепекалъун хӀукуматалъухъа. Я минал тӀахвезун гарам. КъватӀиги гӀолохъай хӀалтӀили хӀалтӀили руго гьечӀи. Машина кьила рачӀуна, нухазухъа вагьи. Хунзахъе машина берцинаб машина жонар. Нужго гъоркье рачӀана. Эти додин жолъ вопрос решать гьайхъал кьелайни нуха гӀарац кьолай чагӀи гурони. Це налог унеб букӀана, гьеб дуца оли хӀукумат унан дуе, аниги по статьям бикьун букӀана. Гьанже нужеца дуе кьезе кьун кӀетӀен, нужеца кьечӀун тезела. ГьабсагӀатин нилъеца машгидал кьол гьон нигеткун. Вари, гьедин гьон нигеткун дуца гьагъаб налогалъе илан кьунигичи, гьедин гьагъаб дур гъурущ кини унаро, лас хъятуна цеб. Це унан дуе ани бикьун дуе ани хӀукуматалъ уна. ГьабсагӀатин дур цуц кьур гьаб жамагӀат кьур щили жо унос нужер арендалъухъ ИсмагӀилица хурзал кьуна тананиги, цоги гьанис, рукъзазухъ ратаниги, магазинада ратаниги, нужеца гьал хур херелъулги, местный бюджет. Да, местный бюджет. Договор хъван метерис аренда цо хур кье, ракь кье, гьагъаб жо хӀалтӀизе гьай, ралончӀоги вас, цо хурзал хӀалтӀизе, зона рачи, жани рачи, бекьи, завод хӀалтӀизе, ахал гьавац, гьеб курак гӀезе вац. Цо дагь гьагъадинаб жо руго батӀи-батӀи инвестиция руго. 50% нужеца лъуни, 50% хӀукуматалъ кьолев вуго. ХӀалтӀизе бокьараб жо, нилъер рес вуго гьедин. Дур гьеб налог кьезе батӀадухъ, ИсмагӀил, гьеб бахъизе вачӀун жо гьечӀо. Ну, дур рагъул кабал хутӀул, дуца нигат ккун гьеб кьезе вала цебатӀаго. Налог кьечӀого унанги, дуца кьечӀого букӀине бегьуларо налог. ХӀукуматалъ тӀалъура налог вогъо. Налог кьезе ккола. Дуца кьолеб, исана кьечӀони тӀадиялъул бахъулухъул. Пеняги бачӀуна гъолтӀе, дуд цониги жо регистрировать гьабуларо хӀукуматалъул, справка кьелин вачӀани, хӀукуматалъа гурищ досие справка къоран, хӀукумат гьечӀинан чиясе справка щибизе кьолеб? Щибниги жо кьолеб хӀукуматалда участвовать гьавги хале. Дун хизанлъиянде рачунани рухъунахъ хъуцарахъичи, анкьго моцӀалъ хьвадизавуна Махачкалале, гьединав валгес. Больницаялде вачӀунаро. Анкьго моцӀалъ хьвадизавуна, вай вачӀара Азербайджан, лъабкъо жан документалги гьавана. Ну, я 7 месяцев ходил. Это нормально? Дун ниж, гьаниб вай. Справка хабар. ЧӀа, МухӀаммад, дуца чи адресный суалалде. Дуца анкьго моцӀица хьвадизарав чияс гъосие кьезе суалалде. Нижеда цо анкьго моцӀица мун конкретно, по каким вопросам, куда приходил, конкретно обращаться надзорный орган рукӀуна хӀукуматалъул, прокуратурайилан абулалда, дове обращаться гьаве. А налогал кьечӀогун тейиланги абун дуда, кьечӀогун тейиланги хӀукуматалъ дутӀа батани собственность, дутӀа налогги букӀуна, облагается налогом, дуца гӀарац кьечӀони накапливаться гьавулеб пеняги букӀуна, налогги кьезавулуда, в конце концов. Налог кьун батичӀони, я за границаялде риччаро, я хӀежалде риччаро, я къватӀире унеб мехалъ штраф кьолеб бакӀал халавула, это единый базаялде бачӀуна, расги ургъараб бугевца, дуда икъисин къоро. ХӀукумат бугелъи бихьизавула хӀукуматалъ. Гьаниб балай, гьаб налогазул дица кьечӀо дуе тӀаде, дол налоговый инспекция рачӀуна нуж кӀалда чӀарахъал, щекъер мукъул бахъун букӀуна. Дица гьеб списокал нужо лъихъине кьею щай, гьелдаса гьал нужо сайзу дида мацӀихъан вугел Исмаил. Исмаил, це гьаб гӀарац уна, кивген лъаларо, нилъер росда гьеб налог кквей ккола, кколари? Нилъер росулъе бачӀунила бицунев гьадуй бачӀинеги бачӀана гьеб гӀарац. Росулъе гьабулел лъикӀа хӀалтӀи бокьунечӀо дуе. 500 тысяч отдадим, если знаем, что она остаётся здесь у нас. Жакъа 600 тысячин, 600 рублецин кколаро налогалъ имущественный. Стопроцентно имущественный налог полностью возвращается в местный бюджет. Стопроцентно. Нужее росде кумек гьабизе бокьун батани налогал кье. БатичӀони бахъунги кьола хӀукуматалъе. Бахъизе бахъула. Налогал ракӀаран гъоркьиса кие хӀалтӀизавуро? Кибал хӀалтӀизе дун кватӀун щвана. Гъоркьиса бачӀаран налог киян букӀара, кибал хӀалтӀизавуро? Дица цӀаланаха ХӀажи Абадай квелашина гӀарац. Полностью, стопроцентно. ЦӀалила, мисал, цӀисе цӀалила. Стопроцентно, ХӀажи, мунго бегьулъун, короче, стопроцентно налогал местный бюджеталде возвращаться, бюджет возвращается, а не дополнение к бюджету, собственный доход администрации села. Туда хабар мун бегьулъун. Киб бакӀалев хӀалтӀизе гьавра кайев? Бюджет села отчитывается глава. Мусоралъул щибаб ккара, сундулде рачӀара, дунги дагьаб букӀун батила, суалги букӀун батила. Гьадинал бегавуласулгун букӀине ккола открытый диалог. Гьадав ХӀажица гӀадинги абун, досда бичӀчӀолареб жо гьасие кьолечӀони, гъоб накопиться абун клубоккун, нахъа пазухъе каменги лъун чи вукӀине бегьуларо. Бугеб жо жамагӀаталда цебе цӀехезе ккола бегавуласда. ЦӀехезе цӀехун ас жаваб кьезе ккола. Жаваб кьезе кӀолечӀони бегавул нахъе ине ккола. Гьединаб букӀине ккола бегавуласул хӀалтӀи. Поэтому ас тӀавулев жамагӀаталда цевеги вахъун жаваб кьела, кье суалал. Открытой душой рукӀине, свободно рукӀине ха нилъерго общество харахиялда. Салам гӀалайкум, хириял росуцоял, жамагӀат, херектерил. Гьанчи нужедаго илъалаха, лъабгун къо-моцӀ буго хъулухъалде ккаралса. БитӀарайцани цо редкий гостьги вукӀуна, дов гъоб ракьаласа гӀеде цо цӀакъ къанагӀат гурони щвезеги щоларун вайхъун. Ну, цо объективный картина оценить гьорахъал битӀарайцани гъодигӀанго цӀакъ гъоб состояние гъоб батилилаги дунги вукӀинчӀо битӀарайцани. Ну, когда присмотрелись, дугьани къватӀисайде руги хъутанзухъ рала гьарахъал, совхоз, колхозахъ рала, в принципе, аналогичная ситуация. ХӀукуматилай он, хӀукуматги буго, поддержкаги буго, кумекги буго, но гъодинал состояниялде гьанчи щонгъал колхоза-хозала хутӀун ругеаниги, гъодинал гӀуцӀиялда агъаб бачӀиногеани бичӀчӀулаги, цо рахъалзин цежиги гъоркье кквенчӀо, гъоле дунги битӀарайцани щон гъоркье кквениги лъомацӀи жани. Гъой вачӀарахъал дица принимать гьоржу вукӀана 17 гӀакаги, ункъо гӀачӀарги. Гьеле гьеб буго нилъер херектерил бечелъи, балхасе. рехун ине, чалаби батӀалъи гьечӀо, бокьал батӀалъи гьечӀо, ва гьединго гьаниб цо бицун букӀана комплекс бала вугилаги ун гъва. Комплексалъулги 20 процент гӀезе бегьила гьаз къвакӀал хвезабун батани, 500 000 гъурущ дица хвезе ккола жеги цо минимум 2 миллион яги 3 миллион. Гьехалаги рукӀаялде бачӀине бегьула гъаб комплекс цо рахъалсанци. Гьанже посевной работайги гьона, гъоб корчевание ора зазалъиги АхӀмадица хӀалтӀи гьон батана дида цеги. Гьесул хӀалтӀиша продолжить дицаги гьонаха. КӀварта жо гьабулеги буго дальнейшем боцӀи-анзалъиги. Гьанчи суда пополнение квараги буго, гӀурччин ханде рочӀарахъала цӀилъунги рачӀине вуго. Гьанже ва буги объективный картина бихьи бокьар, чагӀи бокьарахъала гъойги рачӀинеги бегьулаха, бихьизеги рогьеги, будем, как говорится, всегда рады вас там увидеть. Хало, дол корчеваниялъул заз квара дидаги битӀарайцин полном объёме кӀвечӀо гъоб гьабсагӀатал жани. Очень накладно выходит и очень дорогостоящая вещь. Ну, гьоли бугеб жо гъва хӀалтӀиша, гьавнилаги он бицахъин батичӀо гъва положениеги. Элементарно корчевание гъоб заз бахъиялъул общий картина букӀине ккола, зазги бахъун, гьагъаб жо бекьизеги бекьун, гьагъал тӀад дискованиеги гьабун, гьагъали полный корчевание. Ва батана определённый участок, он просто бульдозер дуеги нахъе ячун батана, аниги нахъе ячун батана, цӀисан цо цӀилуле, ва къала зазги ятана къватӀибе баккун бачӀине. Ну, хутӀара жо, гъобги бацӀа къадавна гьадидав кӀвар жоги гьона, гьабсагӀат гьазуни гьайзеги ракӀалдаги, иншаллагь, азимиял кварай рекьизеги. Пока на данный момент общей сложности 60 гектаров под траву суданку бекьун буго дица гъоб. ГьабсагӀат на данный момент уже хер бецизе байбихьана, кӀиябго хабал къвак уже тӀасаги гъоркьаги халаха кӀиябго хъутани хер букӀин территориально. Гьагъакъала хӀалтӀалайги ина руго. Гьанчи, иншаллагь, нужер кумекалдалъун гурони гъваруге, жамагӀатги битӀарайцин цо бицахъин цӀакъ-цӀакъ хӀинкъизавугни вугинчӀо, цо букӀанаха. Квеша жамагӀатги батичӀо битӀарайцани кумекги гьавли вуго, хӀалтӀиги рахъуни ру, субботникали рахъана, бекьуле кваралъе, гьол толе жугьалъеги кумекги буго дул. Гьанчи киназасаго Аллагьги разилъаги. Ну, на данном этапе хӀалтӀи иного, ну, колхозалъул состояние плачевный бугищил они буго. Гьанчи хутӀарар бихьи вокьаралги бицине вокьарай, более подробно дирго отчётги бугеха, дирго выступлениеги бугеха, официальный къагӀидала гьайлаха нужее къварагӀанин бокьанани. Гьаниб ккаралъул баркала, Аллагь разилъаги. Гьадаб Кочубейский зоналда буго бакӀалъи нилъер щи картина? Кочубейский зонала ругел ракьалги битӀарайцани дой обследованиялъ арахалда почти 150-200 гектаров салуде бусун. Халда ниж дой арахал цуда гӀурцӀунги цӀелуле заман букӀан гъоб, апрелалъул начало букӀан гъоб, гьабсагӀат гьажан на данный момент гъобги, гьанчи гьале непосредственно руководитель руго, представители сельхозуправления руго, ракье сверун гьединунги гьон авлахъги бухӀун чӀурхӀун хундовги буго, баркаман. Ну, талихӀ вуха боцӀуе гьанги на пастбища нилъерго чахъай кварай отогнать гьавун вукӀин. А так, доб бугеб багӀариялъги дова гьечӀо кванай жоялъги битӀарайцани, гъоздаги лъикӀучӀеларонха. Аз олеб аргъоб, жо кумекил оржо метерс кьезе суал вугъаб. Росдае дур кумеказ гъурущ расходаз ихтияр гьечӀо. Гьагъаб жо росдаде сверул хӀал гьаялъ хӀалтӀи кин гьезуген? Это вопрос непосредственно главалъеги, Гьединав квешав глава гьечӀо, районалъул главас, районный главас конкретный къагӀидаялъ абун буго, асдаги абун муниципальный предприятие бу, жамагӀаталъе кумек букӀине ккола в первую очередь. Асул доход лъугьараб мехалъ, мы найдём способ, Аллагьас чӀаго гьадго хутӀан, как помочь, Шамилил квералдалъун росдае щибун кумек щвела. ХӀакъикъаталда, гьадинаб положение. Гьав цӀие главасул, Масуд Гаджиевичасул, Гаджиевасул вуго, особый подход вуго гьабсагӀат жад росдал бащадалде. Цебе кин гьавниги гьадин цо биччаби хъантун цо ичӀго-анкьго соналъ гьадинан инев анаб гури цан, главный къайд гури инев анаб. Жа суал церелъун вуго, конкретный къайдалъ хъутаналда бугеб ракьалдаса жиб-жиб росдал жамагӀаталъе кумек гьабизе. Кумек гьабизе. О, мупилан создавать организация. Шамил нижго представитель, главасухъе арахала, ос авна Шамилда. Шамил, росдал жамагӀаталъе пайда къайдалъ ургъи цӀар гьаб предприятиялда. ЖамагӀатал дандги бан, нужеца ургъи щи цӀар гьалда лъелияли. Гьеб нужеца лъура цӀар узаконить гьезулги жуцилан. Гьединаб буго положение. Асал пайда гьечӀо, буго, гьечӀо, или жал гьадин харбало. Ижа требованиялги лично нижер отдел сельского хозяйствалде кутакал кӀудияб требование буго главасул. Жиб-жиб командировкалда щи хӀасил, кин, кто как работает, цинги отчёт в письменном виде, цинги почему это так, почему это так, цинги руководитель хозяйства конкретно лъазе лугу, можешь работать, работай, не можешь, уходи. Гьелъ цинги гьав Шамилги цӀие чи вуго, очень даже правильно подобранная кандидатура. АхӀмадил нижеца гӀемер хӀалтӀан АхӀмадгун цадахъ гури кӀвечӀо АхӀмад гьаб щи жо гьан мугъалда квералги цун гьадна цеб цунаниги, дида нахъе вачӀун гурони, щибниги жо абсолютно гьаб бакӀалда хисбасизе кӀвечӀо АхӀмад. Жакъа гьав чияс хӀакъикъаталда Шамилица ва хӀалтӀи гьавулев. Гьавулев. Гьав чияс жамагӀаталъул поддержка ккола. Районалъул главасул кумек ккола, отдел сельского хозяйствалъул. Бищун кӀудияб кумек ИсмагӀилил, гьалеб ИсмагӀил бугеб ккола час. Цо кӀиго-лъабго соналъ гьаб кье, доб кье, лъаб жо гьечӀого. КӀиго-лъабго соналъ гьав чи вугеб хӀал биччаде хӀалтӀизе. Гьав чи порядочный чи вуго чи. Сразу лъала чи гури. Бихьараб лъала, гъоркьов араб гьев ана гьедин цӀогьор вичӀого гури. Нормальный лъикӀ вас бажаричӀого гури хӀалтӀи. Гьав чияс духъ гьавсал бажарун бачунев хӀалтӀи. Гьелъ лучше Шамил расслабиться гьечӀого, полным ходом, цинги хӀалтӀи гьезе дуе тавфикъ. КӀияб иргалда, ИсмагӀил, абал магӀарухъ гьал ругел ракьазда бал сверун гьез кколел хӀалтӀи. Гьаракь ладна тезе данде кколаро метер, вачӀун Россельхознадзоралъ гӀадамалгун, дуда тӀад гьоло материал, нецелевое использование земли, цингиги, щай, ракь хӀалтӀизе ккола, она должна обрабатывать земля. Цинги ахӀун биччан мегъгун, так не бывает. Гьанже рагьули хӀукуматалъ цӀияб структура, СПоКал руго гьавли, сельскохозяйственный производственный потребительский кооператив. ИзагӀан предприимчивый гӀолохъан руго, гъерекдерил гури. Ва къватӀи-къватӀи руго, дуниялги бихьара. Гьаниб Махачкалда вани хӀалтӀилалги ракьалда сверун. Да, там придумать ункъо щуго. Цингиги предприятиеги, подсобный уже хозяйство, личный подсобное хозяйствоги объединиться гьанкъола создавать СПоКал. Гьелъул кӀуди-кӀуди привилегиял. Мисалалъе, техника босани, 50% государство возмещает. И так далее, и так далее. Там ахал гьавнани тоже возмещается. Цингиги ва строительство животноводческих помещений гьавлугунани, тоже восстанавливается 50%, возвращаются эти деньги. Мы вкладываем 1000 рублей, нам 500 рублей возвращает государство. 60 миллион грантги получил за это. Алгьагъадинаб, и гранты, и 60, до 60 миллионов гранты тоже можно получить. КӀуди перспектива гӀолохъазе, гьадал ростор гӀолохъазе, лъикӀ мегъги ву характерил. Ве харикьи рахъуни с левой стороны, гьадаб бекьулев арши жинлъел гьалгури. Вас бачӀунев урожайги лъалун тезгури. ТӀокӀаб нилъер рес гьечӀо, я гьани я газ гьечӀо, я нефть гьечӀо, я руда гьечӀо. Нилъер умумулан гьаб росдал майшат гьав. ГӀи-боцӀи, хурхе. Вот этим мы жили, и по-любому нам следует возвращаться этому. Хотим мы этого или не хотим. Так что, Исмаил, тавфикъ, Исмаил, тавфикъ дуеги дучи. Мун гьавра алда хӀалтӀи бекьениве чи вуго, алъазиве чи вуго. Дуеги сасиги кьеги дучи, гьаниб хӀалтӀиги данде битлаги дучи, Шамил дуеги тавфикъ дучи. ЦӀалъе ккола хӀалтӀудаги полный ходом, цӀалъе таг алохъенищ кинабу. НурмухӀамадица абулеб буго, полностью передавать гьабизехъе мун гьаб нужер сельский поселениялде. Гьаб, её хозяином будет вот сельская администрация. То есть подотчётная вам организация, уже нужее отчёт кьолеб сельский администрациялъухъе передавать гьабулеб мун районный администрациялъухъе. Жиндие районалда содержать гьабунеб къваригӀунчӀила, пускай харакинцы за своё хозяйство сами отвечают и сами продвигают себе. Гьедин доб, НурмухӀамадил доб кквезе къваригӀун бугебилан ккоге нужеда. Да, да, да. Наоборот, росдахъе, росдае пайдаялъе, росдахъе кьолеб буго дос хозяйство, кинабго нужер. Бугебщинаб имущество мупалъул хозяин вукӀине вуго сельская администрация. Лъазе нужее информациялъе кьураб жо бице. Уха городала гӀумру гьавулев чи. Гьабгущина заманалъ, гьабсагӀат гьабун бахъун буго гьакӀалде тӀаде, гьаншадер лабралде щвезегӀан гьагъаб нух. Гьав щирухьанихъе нух бугев чи гьечӀищ гьаб районалда, кӀоларищ кумек гьайизе гьаб жо, гьабсагӀат цӀадалги ран гьагъаб жо анани, гьабунщина хӀалтӀи уна хӀурудахъ. Асфальт тӀезе гӀагал тӀаде щвезегӀан. Нухалги гьебцалги рукӀуна ва цебехъа гьеб бакӀалда гьез проекталдалъунги хӀукуматалъе гӀарац биччан хъван батичӀони айталго. Гьелъул чи цоги чи. Ну, бугила гьеб асфальт тӀезе гьагъа тӀаде щвегӀан абунаха гъугъа хӀалтӀулел рукӀарал чагӀаца. Гъоб букӀина ккола хӀукуматалъул проекталдаги, хӀукуматалъ заложить гьабураб бюджеталда ккезабун букӀина ккола. Бугил абуна. Батанани гьеб жо лъидани баражу. Проекталда батула гъоб вдоль дороги жакъа бихьана гьадин щунги бордюралги лъун руго, хӀежсан битӀизе гьамун гъат гьадин асфальт тӀей гургочӀо. Асфальт тӀезе гурун гьечӀо куцалда. Гьеб на стадии завершения турен. Жакъа нилъеца гъоди лъикӀ букӀинун, жакъа рилълъун, нилъеца гъоди сразу гъор хӀалтӀун тӀаде лъун асфальт тӀезе гӀарац лъун букӀунаро. Исана варатул отбойникал лъезеятул, яги чабаха чизево. Нилъе лъалечӀо, гӀенеккичӀо. Нилъе тӀаде лъун, может, 22-ялда ватизеял асфальт, я 23-ялда ватизго, эдинлъидал. Ого-ого, дио-гио. Нужедехун отношение лугьун чагӀи гуро. Гьадин бокьараб Исмаил эниги ун, бокьан кагъат хъваз вачӀун, нилъеца цадахъ хъвалда наима министр. Обращаться гьел гьадин буго, бугиятани исана бажарараб гьал, гьечӀатани, тӀаделъул бугищ бюджеталда гьагъаб лъун, заложить гьабун, исана цо гьол, тӀаде цо кинаб, Сабур, сабур, сабур. Кинаб жо биччаби жо букӀунан. Сабур. Гьедин исан лъикӀ хӀалтӀи гьабун. Баркалаги кье, сабур, да. Бегьилатани жодой гьадин букӀин, гьадин обращение букӀин, дальше больше на 22-й, 23-й годалде лъуни лъикӀав, инанин чуризе чурун хвезе гьанна течӀогун, асфальт лъунанилан лъикӀав. Мусоралъул проблема буго везде, как в районе, как росулъ бугеб гӀадин по всему Дагестану. Гьанже гьелъие разъяснениялги гьаризе, нужгун встречаться-ги гьавизе, гьаб бакӀе вачӀуна гьев, гьезул оператор службаялъул начальник вугьун гьелъер Къурбан, Къурбание рагӀи кьезе вокьун вуго, Къурбаница жинцаго бичӀчӀизабила, гьабсагӀат росабазул, главабазул полномочиялдаса районалъулги нахъе босун буго сбор мусора, кьун буго внешний операторасухъе. То есть Къурбанихъеха. Гьеб мехалъ Къурбаница бицинарищха гьелъул хабар? Салам алейкум, вацал. Дица гъоркь гьабун буго журани совещание, баш киналго рукӀарищан дида лъаларо, ругӀезан черукӀан рузман бубарев сулу къоялъ вачӀун кӀан думаниве. Жакъа къоялъ бачокал лъезе абун, цояз абулеб буго лъоген абун, бугеб хӀал тен абулеб буго, нилъее главный жо щиб нилъее абулеб жан бацӀцӀалъи букӀине. Бигьалъи букӀине, как нам лучше делать. Жакъа къоялъ нилъеца, нилъерго росу, нилъеего, нилъецаго бакӀаричӀони, нилъедаго хадуб, нилъецаго уходги гьабичӀони, нилъедехъе къватӀиса гӀадамги вачӀунаро нилъехъе. Дун ракӀ-ракӀалъго нужгун хӀалтӀизе вачӀав чи вуго унде. Со временем нужеда бичӀчӀила, дун нужедаса гӀарцалги ракӀарун, кисиги цӀезабун ниса лъутизе вачӀарав чи гуро, иншалла рахман, нилъеца гьеб цоиде бачула бичас бичани. Бачокал лъунила, киса-кирего нилъер бачокал поднимать гьарулел машинаби жакъа къоялъ нилъер росулъ гӀебеде хӀалтӀизаризе нилъер гьаниб билин возможность гьечӀо сагӀат. Гьеб машинаби, техникаги нилъер цо къоялъ гӀоларо, къоялъ гӀоло 150 нусго гӀаги техника къоялъ гӀоло нилъер район кисги, нилъер район гьитӀинаб район гьечӀо нилъер. Хотя бы стабильно бакӀарулеб бугони, росу жан цебеде хьвадулеб машина бугони, алхӀамдулиллагь, я думаю, что мы нилъеда гьеб жо гьабизе бажарулареб жо гуро. Главный жо буго нилъер гӀолохъаби жакъа къоялъ, нилъер киназго абулеб буго, 40 рублей гӀемераб бугин абулеб буго нилъеца, чи рикӀкӀун. Гъоб жо гӀемераб гьечӀо. Гъоб жо метер къоялъ 70 рублей буго МахӀачхъалаялдаса Избербашалде бачизе мусор. Дица 40 рублеялдаса Хунзахъа Избербашалде бачизе ккола гъоб мусор, фактически. Ну, гъоб Избербашал дица гъоб бачуларелъи гъоб наверху президентасдаги лъала, министерстводаги лъала, кидаго лъала, щайгурони, это нерентабельно и невозможно. Нужеца хӀисаб гьабе, 40 километр МахӀачхъалаца бачулареб жо гъоб 70 рублей чӀезе гьабун гӀадамаздаса Избербашалде, жакъа къоялъ нилъеца бунт поднимать гьабуни, нужеца нужеего квешлъи гьабула тӀаде жо чӀеги. Например, хӀисаб гьабе, дус гьанже 160 километр буго Хунзахъа Избербашалде. А Харахьиса Избербашал жеги цӀикӀкӀур батила. 70 рублей буго мехалъ 40 километралда бачизе, 160 километралда кьабихъе нужеца гьанже ункъо нухалъ цӀикӀкӀур. 280, 300 рублей гьабизехъин буго нилъеца, нилъецаго нилъего, нилъер кӀал сабалъ нилъецаго нилъего балагь гьабизехъин буго. Давай нилъеца дандеги рилълъун, руцӀцӀухӀунги чӀун, нилъерго бугеб гьабсагӀат бачулеб бакӀалда, со временем, гьале как раз дун эхе ун анкь гьечӀо эхеде вачӀун, дун вукӀана ва депутат вукӀана ва Народный собрание депутат Госдумы вукӀана гъова, вукӀарун, министр вачӀун ахӀун вукӀана, и гъоз ахӀун вачӀана гъуве, печкаби создавать гьарулев, на каляной основе гъов мастерги. Ниж рукӀана один круглым столом, гъосул къол жанри гӀодорго чӀун кӀалъалев. Нига ккана ЧӀалда, короче, вопрос поднять гьабуна, ЧӀалде построить гьабизе, мусор сжигающий маленькую печку поставить туда, не маленькую, анкьго район снабжать гьабизе кӀолеб. Не то, что Хунзах район, все горные районы, чтобы вывозили туда, так как бы центров гӀадин кколеб нилъер ЧӀалда бакӀ. БитӀунах Аллагьги ватани, в дальнейшем, в следующем году аги нилъеда гьеб жо бажарани, нилъеца в дальнейшем, нилъеца гьаниб росулъ жанис гӀебеда гьаб бакӀалги на сегодняшний день бачулеб бакӀал. Руго тӀад ракьги хъван гьабунги, кин абун нилъеца гъоб бакӀ тӀагӀине гъобги гьабула. Стабильно отсюда будем вывозить мусор. Не то, что они, даже 10 хозяйство буго росулъецин машина хьвадизабизе буго, иншаллагь. Не то, что кӀудияб районабе росаби абичӀого. Ну, главный факт, что буго, нилъеца буго дица пайда босиккун жо акъвел. Акъвел нилъер мусор киб балеб буго? Балеб буго, дубе тӀаде нилъер жо акъвел гӀи-боцӀиги щолеб буго дубе тӀаде. Дубе тӀаде нилъеца бокьараб килищ тункун бокьараб хӀайван хвани, гъо хӀайваналъул улъи батулеб буго, шпагатал ратулеб буго, пакетикал ратулеб буго, пакет гьечӀеб хӀайван цо гьечӀо. Гъоб жоялъ бакӀ нилъер къо бачӀулеб буго, гъоб хӀайван къаси бечӀчӀулеб буго, нилъеца гъоб жо кьолеб буго, нилъер рахь, гъоб жо рахь гуро, вацал, гъоб жо буго настоящий загьру. 10-15 къоялда сондаса гъоб нилъеца онкология кколеб буго нилъее. Онкология кколеб мехалда, гъолъул гьанг рахь, жуб гьанг кваназе буларо гъоб хӀайванлъул фактически, балагьараб мехалъ. Дуба къолеб буго порядок приводить гьабизе нилъее, гьаб бачулеб бакӀалдаса. Ну, сверухъги къан, доб бакӀалда жан цо доступ хӀайванлъиги кколардухъ, нилъеца стабильно оплатить гьабунани, росдаца дандеги рилълъун, диде кӀола доб бакӀ магӀнаялде бачизе. МагӀнаялде кин гьанже бугай, 70 буго хозяйство, цого нух поднимать гьабулеб буго вопрос. Щуго чи прописаны. Вопрос идёт речь по месту прописки, чан чи вуго, гъол чагӀаз кьезе кколеб гъолъул гӀарац. Руго щуго чи прописаны, лъабго гурони жить гьавулар, кӀиго чи МахӀачхъалаялда вуго. Дихъе гъол чагӀаз бачӀине ккола, гъол чи МахӀачхъалаялда оплатить гьабулин абураб квитанция. Цого нух бичӀчӀизабулеб буго. Гъол квитанция гъоз бачӀичӀони, гъол метер къоялъе пенсионалда аниги, кир гъол гъоза налъи хутӀа гъол кӀиго чиясул, гъол хозяин рукъалъул гъоса тӀад. 70 рублей МахӀачхъалаялда оплатить гьабун квитанция бачӀунищ биялъе буго, нилъего росдай пайдаялъе букӀине кьолеб 40 рублей лъищи нилъе биялъе букӀуни. Зачем там оплатить 70 рублей? Всё равно к нему придут туда. Сегодня не придут, завтра придут. Завтра не придут, через месяц придут. ЛъагӀелил, кӀиго лъагӀелил гӀарац за раз босула гъосдаса гъоба хадуб. Она уже будет, как Валерий Шамилович абураб къагӀида, с пениями он будет их отдавать потом. Он никуда не денется. Обязательно он отдаст эти деньги. Дица анкьго моцӀ буго дир Хунзахъ районалда хӀалтӀун, гьанив вачӀун вацнахъе, дица жеги цониги административка хъвачӀо дица, лъиданиги тӀаса. Дун гьанив гӀадамал наказать гьаризе гуро вачӀун вуго дун. Дир мурад букӀарани гӀадамазда квешлъи гьабизе, дица полным ходом прокурорги дида цадахъ хӀалтӀула, судьяги дида цадахъ хӀалтӀула, судебный приставги дида цадахъ хӀалтӀула. Дида кӀолан хъван-хъван гъозухъе цӀаралги кьун, полный ход административ дица. Я ни на одного человека ещё до сих пор административку не вытянул я. Нилъеца, давай нилъеца цоцазе цоцалги ричӀчӀун, гьаб бакӀалда росулъ жаниб кквезе къваригӀун вуго водитель. Гъов водитель вуго, водительцин лъутана гьав Харахъин ИсмагӀилца абуна гъов чияс гӀарац бакӀаризе абураб мехалъила, гъос абунила жив хӀалтӀизе гьечӀо, жив кӀоларо гӀадамалгун гаргадизе гӀадам. Кинас дуда кӀоларо, как ты не можешь, брат, дур росулъ мусорги бакӀарун, гъолъухъ гӀарац бакӀаризе кье, дуца гьабураб хӀалтӀухъ гӀарац кьечӀого тезе кин кӀолеб нилъеда? Нилъеца рукъ бараб мастерс гӀарац кьолеб буго, пол кьабурав чияс гӀарац кьолеб, кафель ккун гӀарац кьолеб буго, дуда хадур рацӀцӀалъи гьабулев чиясе Аллагьасе гӀоло кьурана гъов чиясулха гӀарац. Гъов жо нилъер мусулман гурищ гьосдилъ? Дица гьеб гӀарац хабаде босизе гьечӀо. АлхӀамдулиллагь, шукру Аллагьасе рецц, дир буго магӀишат доход кьолеб бакӀ. Дир лъималги, дир рукъги ракъуц холечӀос. Дун вачӀараб гьаб бакӀалда дие бокьун буго результат бихьизабизе дирго. Нужеда дун жакъа чӀегӀер вихьаниги, Цо лъагӀлидаса, цо лъагӀелги баща араб мехалъ, нуж дида данде рекерун квер босизе буго нужеца дир. Вот к этому я стремлюсь. Баркала кьолеб хӀалалъ нужеца. Валлагь, гьадинго се пудар хъван букӀана гьанив вачӀун чӀарацан, гьанив вачӀарав абизе дица гӀумру лъоларо дица гӀи. Хвел лъикӀ гьеб жо гьабзан. Гьеб жо цӀарги босун. Къурбан, перебивать гьабун гӀайиб гьабуге, гьабсагӀат нилъер психология ломать гьабизе кколев вуго нилъецаха, щайгурелъул гьаб сундухъниги гӀарац кьун ругьунлъун гьечӀо нилъ, я лъихъ, лъим нилъецаго бачараб гӀемераб лъим гьечӀо нилъер. Гьаб хӀукуматалъ бачараб, жеги бачинебе обслуживать гьабизе кколел линиял руго нилъер. Гьагъадинго гъоб психология ломать гьабизе кколев вуго нилъер на данный период, гьагъа мусоралъухъ гӀарац, за вывоз мусора нилъеца гӀарац кьезе кколеб жойилан ракӀалдего кколеб гьечӀо нилъеда, магӀарухъ ругел чагӀадаха. Нужеда гьечӀо, дида гьагъаб гущин бицун, дидаго кколеб гьечӀо. Гъоб дирго психология ломать гьабизе кколеб буго дица, что я должен оплачивать за мусор тоже. Это небольшие деньги, это по сравнительно хоть 40 рублей. Гъодинги абун нилъеца гьагъаб жоги кьун, гьаб порядок гьабичӀони, гьав чи гьанже жуго-жуго гаргазе тӀамун, гьабсагӀат цо неясный жару хӀукуматалъул жодоргоха. Ну, Аллагьасе гӀоло, гьанже цо лъабго-ункъо, щуго моцӀалъ гьеб жоги кьун, гьеб жо релълъунарищ гьав чиясухъе гьалиниги, цо гьединаб кумек гьабун, гьединниги къваригӀун гьабизе. Цо кутакаб кьейила, бахъилайиланги гьаниб нилъги лъугьун гьечӀеб мехалъ хӀукумат, цо берцинго гаргалев чиги вуго. Гьеб цо берцинго, берцинаб къагӀидаялъ гьагъаб психология нилъерго, что нилъеца гьаб мусоралде буссинабун Дагъистан, нужеда бихьулеб бугоха Дагъистан щибун бугеб мусоралъул цӀуналеб. Щайгурелъул нилъеда гъоб гӀарац кьезе кколебин гьагъа мусор. Дос абулеб букӀана дун нилъер районалъул имамас. Япониялдайила мусор бакӀарулев чиясда инженер здоровьяилин абулиланги абун. Инженер здоровья, инженер чистотыилин абула дос. А на самом деле Япониялда абула мусорщикасда инженер здоровьяиланги абун. Инженер здоровьяилан цӀар буго досда Япониялда. Инженер чистоты гуро досда бугеб. Инженер здоровья. Мусор бакӀарулев мачи аскӀов мехалъила, тӀалгу бетӀер хурулел гъоз. Гъодинги абун хӀукуматалъ гьаб жо гьаб нилъеца нилъерго ватӀан бацӀцӀалъиялда, нилъер гьаб росу бацӀцӀалъиялда цӀуничӀони, базеги бан гьабсагӀат мусор гӀодобе рехана, ине мехалъ бихъун гӀодобе рехана, хъалиян гӀодобе рехана, цояс цо рехана, гъолъул бацӀцӀалъи лъугьунароха. Гъо нилъеца психология ломать гьабизеги гьабун, доб Нидерландалда чӀахӀиял чагӀазда гьанже нилъеца, нилъеда бицине лъугьун буго гьаб жо гьабоге мусор, ралъдалъе баге мусор, гьаб жо тӀабусун карачел къватӀибе рехолеб буго, чороклъи буго, бегьулароилан, дозда щиб гьабунги бичӀчӀун гьечӀо. Доб щиб жо гьабизейилан ккараб мехалъ дос байбихьун буго, цо цӀодорав чияс абун буго, давай, нилъеца гӀисинал лъималатӀасан байбихьизе бугеб мусор гьадаб жойилан. ГӀисинал лъималас детство ругьун гьаруна, гьедин гурони гьенибцин лъугьун гьечӀо. Гьединлъидал, Аллагьасе гӀоло чисто гьари бугоха, мусор бакӀарулев чияс кумек гьабизе кӀолеб бугонани, гьеб жо кумек гьабунани, бичӀчӀиги щванани, кӀвараб къагӀидаялъ жо гьабе. НежетӀасан независимый чагӀи руго администрациялъ гьал. Независимый. Нежеда бараб жо бугони. Просто гьабсагӀат нилъеда гӀемерав чиясда бичӀчӀулеб гьечӀо магӀарухъ, что за воду, за обслуживание тоже надо платить. Рокъо-рокъое бачине вадаялъул техусловиялги нилъер гьечӀо. ХутӀанщинабго газ бачара гӀадин гъолъухъги гӀарац кьезе ккола жиб жо. Это человеческий труд. ХӀукуматалъ нилъее бесплатно гъоб букӀинехъе, лъим бесплатно бугони, гъоб водопровод обслуживаниялъухъ гӀарац кьезе ккезе буго хале. Гъоб мусор баччараб тоже труд уходит. Это же наш мусор. Цо цӀодорал чагӀаца бицин лъола, добила уже корокал тӀад хъван букӀунила за утилизацию гӀарац босун бугин хӀукуматалъ. Гьадинаб жо рукӀунеб жо гуро хале, лъалареб жо гирицинчӀого. Цо действительно гӀадан входит в положение человекаги абун, цо кумек гьабизе бугоха бажарулеб бугони. Росулъго гьечӀев чиясул кида мусор букӀине кколеб? Нужер росулъ вукӀине вегьула, например, 400, например, давай будем исходить из 100 человек. Например, 100 человек, 100 хозяйств, росулъ, гьечӀищ? Из 100 хозяйств 50 человек уже МахӀачхъалаялда руго, например, 50 человек хутӀун руго росулъ. А гьаниб прописка буго чагӀаз, гьаниб росулъ жит гьарулел чагӀазул. А гъо 50 человек кьурав чиясул гъоб гӀарац гӀолеб гьечӀо гъосул гъоб дурго росда хадуб гъосул гъоб бакӀаризе, дурго росда хадуб гъоб жо сверухъ къазе, дурго росда хадуб порядок приводить гьабизе, гӀолар мехалъ, жиб бакӀарулеб адугъ, щиб дальше, щиб гьабизе буценги. Гъос кьезе кколеб буго, всё равно МахӀачхъалада кьуниги, гьаниб кьуниги гъос гъоб мусор гӀарац кьезе кколеб буго. Это коммунальные услуги. Законом основание бихьизабураб жо. Токалъухъ, лъадахъ, газалъухъ гӀадин. Дица абулеб буго, Аллагьасда гӀоло 40 рублей кьурагӀаги гъос гъуба 70 рублей кьезегӀан бицулев чи вуго дун. Гъуба 70 рублей кьун квитанция дихъ, амма дихъ квитанция бачӀин ккола. Гьес дихъ квитанция бачӀинчӀони, дица гъов чияс тӀаде кьез ккола, он платёж не платит мне за мусор, пускай там оплачивает. Абун гъос гъубаги кьолеб гьечӀони, через год, когда гъов чи ГАИ чӀезеги гьавураб мех, дун коммунальные услуги бугеб, пени жо тӀадги рачӀун, 30-40 тысяч рублей амех, гьеб щиб жо гъос гьикъан, гъос абула, за вывоз мусора ты не оплатил 2 года. На тебя набежала пеня. А я-то предупредил вас, что будет так. Чтобы вот такое состояние, чтобы не было, лучше оплатить 40 рублей по месту прописки, кьун квитанцию, кодоб, всё, и росдайги пайда букӀун гъов чиясе, и росулъ стабильно гъосда хадуб, гьаниб росулъ бачунеб мус машинаги букӀун чӀезабун, и гъов бачарав чиясе лъикӀаб зарплатаги дица чӀезабизе ккола. Гьани, Къурбан, дуца бицухъен, гьеб порядок дуца гьаниб битӀинаваро. Дица жакъа къвале щвегӀанги бачаро гьаниб мусор ИсмагӀилда лъала, ки инавгоинги чӀеги цӀун бачиги ячана. Гьанир руго гӀемерал чагӀазул, аскӀаниб буго цогияб бохъараб гвенд. Гьагъай гвандине жаниб бан, кагъат бухӀулев гъов чагӀаца ракьа отдельно букъулев вуго. ХутӀараб жо махчараб нахъеги босулев вуго. Жакъа ноца дие гъойхаги авна, гӀарац дила дица кӀаризейила, цингиги кумекалъе чиги ноца аячӀо щибниги. Жакъа дица гьесда ИсмагӀилда бихьиги ккана гьеб гьакӀа мусоралъул цӀа рахъараб гьакӀа жиб-жиб улицада кӀуди-кӀудиял гохӀал рукӀун росдал жо дица цохӀо байккола тӀаде. Цо вугонани. КӀиабилев вугонани, дол чагӀазда аскӀой жакъа гьакӀа жани 10 чияс гӀарац кьолечӀун гъов чиясда аскӀой дун, например, гӀарац босе инеги гьечӀо, инеги унаро. Гьеб гӀарац дица бакӀариги бакӀарулароха цо вугони. Жакъа гъов чиясда аскӀой дунги, мунги сундухъ гӀарац босе ине. Гьаб мусорала хурхун депутатский корпус букӀуна данделъун, главай рукӀуна данделъун. Гьаб суал поднимать гьайчӀо цониги данделъи районалдаги гьечӀо. Давай нилъ цо отдельно гьаб темалда гӀодоги чӀела, гьагада форумги гьечӀо нилъер гӀун. Гьенха выяснить гьайзе. Дица Къурбани советовать гьайла гьадин. Цо первых порах, цо хотя бы цо кӀиго моцӀица гӀадамал гьанир ругезухъа бакӀарун гьабе гьаб хӀалби. А потом постепенно перейдём гъолцораздаги. Доб мусор балагь нилъелъа нилъеца бихьизабуна гъой гъоркьехун, гъой гъоркье инеги бокьичӀо рикӀкӀад ругилан, нух-нухе бан, в общем, мусорить гьабун буго. Доски лъикӀаб положение гьечӀо, цодацин гьарачӀин-рачӀун штраф лъун бугоан дида, дой мусор байну, дой бегьуларила базе. Дой мусор базе бегьизе кканани, доб сверун къазе ккола, тӀалай ругеги, нужеда лъалаха кигӀан дова расход иневе нилъер, цинги гьениб цо 100 миллион гӀарац къварагӀуна, если не больше. Гьебги суал. Гьаб мусор буго кутакал гӀодойги риччан, на эмоциях вопрос решать гьабул хӀисаб гьечӀо гьалъул. Нилъеда бихьулев гьаб отчётный собраниеги буго, лъикӀаб жоги буго. Жакъа годами рукӀана глава отчёталги кьечӀого гьадин тун, жакъа НурмухӀаммад Махсуд-Гаджиевич батӀияб методал лазейка ралагьулев вуго район цолъизе, гӀадамал нилъ росулъ цолъун рукӀине, нилъер яшав-магӀишат лъикӀ лъугьинелъун гьавулел жал гьал киналго. Гьаб буго один из элементов гьайзе вуго инсул кинаб букӀине кколеб ответственность воспитания ребёнка. Цингиги гӀемераб батӀи-батӀиял методал ургъун вуго, гьеб букӀинав нилъее лъалъе. Нилъ рукӀуна цо гьитӀина зацепка щванани главасул рахъалъа букӀа, руководитель гьаб гӀочӀода чӀвазе руго, гъоб устранить гьайзе кумекалъе щуниги вахъунаро. Дие бокьун буго нужер рахъалъан цей гьал тӀаде рачӀарал гьалбадерие баркала ккеги загьир гьайзе. Диде доверие нужеца гьабиялъухъги нужее баркала. Нужеда цее гьакӀад вахунги чӀун дун багӀарлъизе гьечӀо, багӀарлъизе чӀезеги гьечӀо. Дица гьабизе вуго, цояги нуха подчеркивать гьавулев вуго, записки гьавулев вуго, дуца гьадин гурищ абун букӀарайилан. Дун служить гьайзе вуго дида кӀварахӀисал росдай. Дица бикъизе гӀанчӀа хаду ара. Мун вуго росдал глава гьечӀи. Чан чи вуго школаласа гьакӀа жани. Чан чи вуго больницаласа, чан чи вуго садикаласа, гьединго организацияласа. Гьаниб къватӀиб букӀунеб гӀолохъаги буго, городской халкъги хутӀун щуги гьаниб. ГьечӀоха. Собрание букӀин ккола общий, больницаги ахӀи, школаги ахӀи, садикги ахӀи. БитӀараб замечание, ХӀажи, иншалла. ХӀажи, иншалла, иншалла. Дица нужее рагӀи кьолев гьадинаб. Жив-жив руководителас росдаце отчет кьезе абаз. Иншалла, бикьезе ккола. Иншалла.